Strzela za kradzież. A mogę czorba na sobą kradzież. Nie, moja. To co będzie coś dobrego, córciu. Myśmy ukradli rękę. Co ty ukradłeś? Jedź, pan policjant. Rozstałeś po słoweńsku. Nie, co mnie ukradną. Powiedz prawdę. Jedź. Never co ukradł mi papujinu. Jak postycasz, jak on jedzie sprawą, do pycie sprawy. Ja wiem, że Gotowy na... Postykają. co? Na, ktoś ma. Koronawirus. Bodzioki, Czolandra, bodzioki, Yes, my presam. name is in front, is in... Ale ja sobie nie tego, bo ona chciała... Ona chciała papas, a ja sobie nie mala pieniędzy. Papas, tato ma budość papas. Tato, nie wiem. Nie, tato mi to nie ustalaj. To jest ci policajtka. Ja jestem policajtką. Ja się nie boję, bo ja są